Prezidente RAEOA no JSM Mari Alkatiri deklara la preokupa ho desizaun AMP hodi la estende nia mandatu iha RAEOA, maibé Alkatiri kontente ho progresu ne'ebé halo ona iha Oekusi durante mandatu. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri hateten, nia la preokupa ba desizaun Aliansa Mudansa ba Progresu ne'ebé deside hodi la estende ninia mandatu lidera RAEOA Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Mari Alkatiri hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin selebra Loron Mundiál Ambiente hodi kuda ai-oan iha Jardim Lifau Oekusi. Lakohi hatene konferénsia AMP nian, ha'u la sibuk ho ida-ne'e. Ha'u hakarak hatudu de'it rezultadu ha'u-nia servisu ba tinan badak. I sira be la gosta rezultadu di'ak, ne'e ha'u la sibuk ho sira. Rezolusaun, ha'u la hasai, bele hasai 100, 200, ha'u la sibuk, ha'u la buka, ha'u la mai Oekusi buka ha'u-nia moris. Para lae, la hapara tanba ha'u-nia mandatu mak to'o duni dia 30 de julho. La'ós sira atu hapara ha'u lae. Ne'e ha'u-nia mandatu. I ha'u dehan ha'u la sibuk, ha'u agora ha'u-nia tempu ne'e festa. Ha'u atu halo festa, hatudu rezultadu servisu ke ha'u halo, ne'e mak ha'u atu halo. Sira la iha rezultadu, sira halo sira-nia festa ba. Antes ne'e, iha konferénsia Aliansa Mudansa ba Progresu durante loron rua, sábadu no domingu, semana kotuk, konferensista sira deside la estende mandatu Mari Alkatiri nu'udar Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu iha Oekusi. Maria Correia, Clementino Maia, GMN.